Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Asus seri VivoBook A1404 VA ya, VA ya. Di sini seri lengkapnya. Mana. Nah, ini A1404 VA VIPS 5752. Ini yang udah Core i7 8/512 GB. Nah, apakah ini masih bisa upgrade RAM-nya? Soalnya versi yang Core i3A itu nggak bisa di-upgrade. Dengan sekelas i7 masih bisa upgrade nggak? Kita coba buka aja. Ini sebenarnya udah dibuka ya, jadi ada orderan masuk dan ini udah tinggal ambil, tapi mau ngelihat status upgrade-annya masih bisa ditambah nggak nantinya gitu ya. Rata-rata VivoBook itu warnanya silver. Nah, warnanya rata-rata seperti ini semua. Kebanyakan sih ya, kebanyakan. Ada seri tertentu yang warnanya grey atau hitam. Nah, dia itu RAM-nya 8 GB onboard. Kalau di seri yang GA itu 1404 GA ya, Core i3 itu nggak bisa di upgrade. Emang onboard bawaannya 8 GB. Ini i7 generasi 13, masih DDR4 RAM-nya ya, 8 GB onboard. Kita cek langsung aja, bismillahirrahmanirrahim ya. Kita buka. Nah, misalkan kebanyakan seri Asus saat ini atau Acer saat ini, rata-rata yang udah pakai DDR5 itu memori RAM-nya onboard dan nggak nyediain slot kosongnya gitu ya. Gimana pendapat kalian? Apakah harus dikomplain ke sana yang menyediakan ruang slot tambahan untuk upgradable-nya? Misalkan storage-nya juga rata-rata hanya storage bawaan ya, soketnya yang SSD yang udah terpasang. Kalau di versi VivoBook sebelumnya itu dia masih menyediakan slot kosong plus harddisk kitnya atau kabel fleksibel yang dari harddisk atau SSD yang 2,5 ke motherboard. Itu masih menyediakan. Tapi yang VivoBook sekarang rata-ratanya sudah nggak ada ruang penyimpanan SSD atau harddisk 2,5 inch-nya. Jadi buat upgradable-nya ya, kalau misalkan di dalam nggak ada, harus pakai harddisk eksternal atau SSD eksternal yang bentuk fisik gitu ya. Kalau mau bentuk cloud ya bisa, dengan kapasitas yang dibutuhkan besar, berarti harus berlangganan. Bismillah. Nah, sekelas nih, toh biar saya dekatkan dulu. Sekelas i7 alhamdulillah masih dapat upgradable slot RAM kosong ya.
Oke. Jadi RAM bawaan onboard 8 GB, mungkin dibalik ini ya. Karena di sini chipsetnya nggak kelihatan RAM-nya. Dibalik sini di bawah inilah ya, di bawah mesin. Ini slot penambahan RAM DDR4 3200 ya. Ini baterainya sama kayak VivoBook yang lain, dia panjang. Dan ini SSD bawaannya. SSD bawaannya itu dia udah generasi 4 ya. Udah generasi 4, speednya lebih tinggi, lebih maksimal speed SSD-nya ketimbang generasi 3. Ini fan-nya, speakernya model bulat, biasanya lebih kencang, buzzernya atau membrannya lebih mentul-mentul gitu. Ini keyboard, ini touchpad, ini apa nih, fingerprint, ini backlight kecil di sini. Dan nggak nyediain slot storage tambahan ya. Storage itu buat penyimpanan datanya, itu cuman ada SSD bawaan ini NVMe generasi 4, nggak nyediain slot SSD lagi atau storage buat SATA 2,5 inch ya. Nah seperti ini bentukannya. Oke. Nah, paling videonya gitu aja. Semoga bermanfaat dan membantu untuk pembelian laptop barunya ya. Oke, terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.